Program penataan untuk menanggulangi terjadinya musibah banjir harus terselesaikan di tahun 2021 supaya musibah banjir nang melanda Kota Seribu Sungai pada awal tahun lalu kada terulang lagi. Sehingga dana untuk penataan tersebut sudah dimasukkan dalam APBD Banjarmasin karena menurut BMKG bila di bulan Desember akan berpotensi terjadi banjir kembali di Banjarmasin. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Program penataan untuk menanggulangi terjadinya musibah banjir harus terselesaikan di tahun 2021 supaya musibah banjir yang melanda Kota Seribu Sungai pada awal tahun lalu kada terulang lagi. Sehingga dana untuk penataan tersebut sudah dimasukkan dalam APBD Banjarmasin. Menurut habar dari PUPR, program penataan tersebut sudah ditenderkan mulai dari pembenahan jumbatan nang rusak maupun nang masuk dalam pemetaan terdampaknya akibat banjir, supaya banyu bisa terintegrasi wan tersalurkan dengan baik, sudah diserahkan dengan pihak ketiga. Demikian dipadahkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali F.SE wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Jumat, 19 November 2021. Politisi Partai Golkar ini pun berjanji akan menanyakannya dengan Dinas PUPR Banjarmasin mengenai penanganan program penataan untuk menanggulangi terjadinya musibah banjir ini. Karena menurut BMKG, ujar Matnor Ali F, bila di bulan Desember akan berpotensi terjadi banjir kembali di Banjarmasin, maka harus menjadi kewaspadaan pemerintah kota. Sehingga seberataan pekerjaan nang dikerjasamakan dengan pihak ketiga harus sudah selesai, terutama pembenahan sungai wan jumbatan nang rusak. Matnor Ali F meminta pemerintah kota kada harus menunggu namun proaktif, terutama Satgas nang memiliki peta-peta kawasan nang terjadinya genangan banyu. Iya, harus gesit lah. Saya rasa mungkin tidak harus menunggu. Jadi karena kita dalam kita menangani normalisasi sungai itu kan ada suatu pembentukan satgas. Satgas itu sudah membentuk suatu pemetaan-pemetaan. Nah, ketika untuk bahwa dalam rangka kita pengisian waktu dalam waktu relatif singkat ini, tentu bahwa kita mengharap bahwa dari pemerintah kota yang harus diprioritaskan dalam rangka program itu juga harus diprioritaskan. Terutama tadi ya saya katakan tadi bahwa pembenahan sungai yang kemarin itu akibatnya tidak terintegrasinya atau tingkat terhambatnya itu, itu harus dilakukan dari sekarang. Jangan sampai menunggu akhir tahun, karena di akhir tahun itu sudah puncaknya, saya rasa mungkin puncaknya daripada potensi banjir. Nah, sekarang kan banjir ini kan sudah mulai kiriman nih dari ulu ke sini ya. Ketika ulunya itu nanti bisa akan surut, tapi di tempat kita akan menjadi dalam.